C'était important de rencontrer le public parce que nous n'avons pas l'habitude de le rencontrer dans nos studios. Nous sommes plutôt des travailleurs de l'ombre, donc c'était aussi très important de le faire participer et de leur montrer quelques mystères de la magie du bruitage. Il y a plus de pas, hein. Il faut aller plus vite que ça. Voilà, c'est bon là. Pas mal. Attention, pingouin rime. Allons-y. Ouais, c'est bien, on peut l'applaudir. Hein. J'ai montré quelque chose de ludique qui faisait un petit peu rire et voilà, mais je n'ai pas dévoilé tous mes secrets.